Ma me xalo'loy abaik, xchi te sk'op Dios ta banti Gálatas 6:7. Ja' ini ja' te ley yu'un Dios te ts'umbajel sok te k'ajoj. Te bin ka ts'une tiene que ka lo'besi ta patil bael. Jna'ojtik, hermanos y amigos. Mayuk mach'a jtul ma sna'oj te jich ay, teme ay bin ka ts'une, puersa ya ka lo'besi ta patil. Te mach'a sts'un te ixime, ya me sk'ux ajan. Mach'a sts'un chenek', ya me swe' chenek' o ya sk'ux chenek' ta patil bael. Ja' ini ja' jun ley yu'un Dios, ma xju' ta komel, ma xch'ay, tiene que jich ya xk'ot. Sea que acuerdo ayat o ma acuerdo ayat, como ja' ley yu'un stukel te Kajwaltike. Ay jun ley, ja' sbiil ley de la gravedad sbiil, pero ma ba ya kiltik yo'tik. Ja' te ley de la gravedad, spisil bin ka ch'oj mojel, tiene que ya xkoj. Ja' ley de la gravedad sbiil, ja' nix yak'oj Dios. Spisil bin ya xmoj, tiene que ya xkoj. Ja' ley yu'un Dios, xmoj avión, ya xkoj te avione. Ka ch'oj moel ton, tiene que ya xkoj te tone, porque ay jun ley, ja' sbiil ley de la gravedad, ja' abi te ya xnitot yu'un lum spisil te bin ya xmoje. Ja' yu'un para que jich ay orden ta balumilal. Ja' yu'un aunque ya xwilat, aunque k'ajk'al winik ya xwil la yal, tiene que ya xtek'el ya xk'ot ta lum, como jich ley yu'un te Kajwaltike, ja' ley yu'un te Diose. Ta banti Gálatas 6:7. Ya yal te ma me xalo'loy abaik. Dios ma xju' ta labanel, xchi te sk'op Diose. Como spisil te bin ya sts'un te winike, ja' nix sit ya stsob, xchi te sk'op Diose. No os engañéis. Dios no puede ser burlado. Pues todo lo que el hombre sembrare, eso también segará. Teme ay awa'iyoj milaw, seguro milel nix ka wa'iy xlajat eok. Ja' jun ley yu'un Dios. Teme ma la ch'uun Diose, teme ay awa'iyoj milaw, seguro ya xlajat ta milel euk. Ay la ka'iy te jun winik la yalbon, es que hermano, ay ta política k'ot ta pasel, xchi, ta tsoblej bayalotkotik. Ma xkiltik stukel. Te mach'a mero la yak' sk'ab, tiene que ya stoj ta patil bael. Nopaik me te ley yu'un te Kajwaltike, te Kajwaltike ma xju' ta labanel, ma xju' ta labanel te Kajwaltike. Ma me xalo'loy abaik te ja'exe, ya me kakuy te bin kapase ma katojbe, kalo'be sit, tiene que kalo'be sit te bin kapas li' ta balumilali. Ya yalik che, ya yalik. Ma me xatubatay mojel te ch'ulchane, como ta sit me ya xk'ot te atujbe, xchi te sk'op te namey jme' jtatike. Te bin kapas tiene que kalo'be sit. Aunque k'axix tiempo, te yakuk ana'e, kom aba tebuk. Ya kal ta jamal. Te mach'a ya'iyoj milaw, milel nix me ya xya'yex laj euk. Ja' bal te snich'ane o ja' ni bal, pero tiene que ya xk'ot ta stojol te bin la spase, como ja' jun ley te bin la yak' ts'umbajel, ja' ni jich ya xk'ot ta stojol. Jna'ojtik spisiltik ini. Ja' i ley ini ya xjalajon tewuk ta yalel porque ya sk'an te ya xk'ot ta awo'tan. Yu'un jich me ka na' a te bin ut'il ay te ley yu'un te Diose. Aya me awa'iy. Ya kak' bayel ejemploetik yu'un me ya xk'ot ta awo'tan ta lek te bin ut'il ay te sk'op te Kajwaltike. Teme ay jun winik ta skuenta matrimonio o nujpunel. Teme ay jun winik te spisil ora ya yut te yiname, ma xich' ta kuenta te yiname, o ya smaj te yiname, yak me sts'umbebel ilimba ta yo'tan te yiname, ja' yu'un te yiname ya xk'ot jun tiempo ya xjajch ta ok'el, xjajch ta ilimba, ya yal bi yu'un jich a ta mine, pero como ja' la sts'umbe ta yo'tan. Teme ay jun ants te ma xich' ta respeto te smamalale, puro ilimba ya sk'an, ma'yuk ya spasbe swe'el, ma'yuk bi ya sk'an ya spas. Patil ya yal, hermano, ja' te pukuje la sjimbon te jmatrimonioe, xchi me. Ma ja'uk te pukuje. Ja'nix la sjin ta skaj te ma lek stalel, como spisil te bin ya jts'untike tiene que ya jlo'betik sit. Ta skuenta alnich'an, ay awa'iy. Teme ay jun winik ya yut te snich'ane, mayuk sk'oblal a ya smaj, mayuk atuk ya yut, lok'an bael, ya skuy ta chambalam te snich'anabe. K'alal xmamalub, ma xtal ta ilel yu'un te snich'anabe, ma xtal ta ilel yu'un te ach'ixe te snich'ane, bi yu'un ya yal, hermano, ma xyilon te jkal-nich'nabe, mero ma lek te jkal-nich'nabe, ma xyilon, ma k'uxukon ta yo'tan teme xchie. Ak'a me snop bin la sts'umbe ta yo'tan. Ta skuenta jbak'etaltik. Te bin ka we'e, te bayel ka we' te grasa, bayel ka wuch' te azúcare, ka wuch' te chi'il ja' o te refresco, ya stsakat diabetes, azúcar, ya stsakat te colesterol, triglicérido, ácido úrico. Y ka wal, a, ja' te Diose prueba yu'un Dios, ma ba prueba. O ja' te pukuje, ma ja'uk pukuj, yan vuelta. Ja'nix la jam awe, la wuch' te azúcare, te refrescoe, y la bayel la lajin te grasaetike, chikan bin la we', tiene que stsakat chamel. Ja' yak ats'umbel ta banti abak'etal te waye, ja' yu'un tiene que yak alo'be sit te bin ka ts'une. K'otuk ta awo'tan ta una vez. Ta skuenta jpensartik, aya me awa'iy. Ach'ix keremetik. Teme ma xak'an yilel jun, ma xawil te june, ma xamulan yilel libroetik, ma xawa'iy lekil conferencias, ma xamulan ya'iyel mejores mensajes. Jochol te ajole, mayuk ap'ijil, mayuk información, mayuk conocimiento ay ta banti ajol, porque mayuk bin ats'unoj ta banti ajol, puro yantik xan k'op ats'unoj, ma xana' k'op ta público. Chikan ta ilel te mayuk ap'ijile. Como mayuk bin ka wotsbe te ajole, ma ka wotsbe información, nopa me geografía, nopa me te astronomía, nopa tebuk te geografía o cívica, nopa tebuk te historia universal, nopa antropología, nopa tebuk psicología, nopa historia, matemáticas, física. Teme ka nojes ta ajol me ine, bayel bin ay ta awo'tan. Nopa tebuk te sk'op Diose, ilawil te Bibliae, nojel ta ajol te sk'op Diose, k'alal ya xk'opojat bayel bin ka awal. Bayel bin awa'iyoj, bayel bin awiloj, nojel te ajole, como ja' ats'unoj y patil ya xk'opojat ta público, wen ya'iy te ants winiketike, bi yu'un. Yak alo'be sit te bin la ats'une. Ya sk'an hermanos te mero ya sk'an ya xk'ot ta ko'tantik bin ut'il ay te kuxlejal, ay me ora nax hermanos, jich la spas te jun winik. Ja' winik ini a'tej ta jun constructora, ya spas naetik te winike. A'tejix 30 años ta jun empresa. Ja' yu'un te spatrone jalbot, kana bin a, xchi, bin a. K'ambat xa último favor porque yan semana ja' me ka pas jubilar, xchi sk'oblal. Ya pas jubilar, ya xlok'atix bael, ya me jtojbat te pensión, xchi sk'oblal. Ya me jtojat bael, xchi sk'oblal te spatrone. Pero jun chan favor ya jk'ambat. Bin a patrón, xchi. Pasbon jun na, xchi. Ja' in na ini lek me xapasbon, xchi. Lek me ka pasbon, teme ju' awu'une, ahora sí. Ya jka'batix te jubilacione, ba kuxix awo'tan, ja' bayel a'tejatix sok jo'on, xchi te patrone. Jichuk abi, xchi te winike, mero ma sk'an x-a'tejix, ak'a patrón, ma xtun te patrone, xchi, ilawil, jun chanil semana ma xlok'on ta a'tel, ya ya'bon xan ka'tel. Ay, bi yu'un a ini te patrone ma lekuk. Bueno, ya jpas abi, xchi. Och spas te wan naje, pero ma ba lek la spas, chikan xan bit'il la spas, ma ba k'ubul la ya'be te cimiento, te base yu'un te naje. Ya yil, xchi, bistuk mero ma lek yo'tan te patrone, biluk yilel la jpas, xchi. Ay, ventanae ma lek la jpas, puertae ma ba lek la jpas, xchi jachil te winike. Jujun k'ajk'al ilinem ya xk'opoj. Ja' te patrón ma lek yo'tan. Ya yil te nopol xlok'onix ta a'tel y ya ya'bon xan ka'tel. Ma jichuk a sk'an. Jajch ta ilimba te winike. Jujun k'ajk'al x-ilin. Ju' te wan naje. Patrón, xchi, bin a. Ju'ix ku'un te naje, xchi. Ah, bueno, xchi te patrone, wokol awal. Lek bal la pasbon, xchi. Lek, xchi te winike. Bueno, manchuk bal lek la spas a, como animal la spasix. Ya bal kana' bin a, xchi sk'oblal. Ja'at bayel ja'bil a'tejat ta jkuenta. Ja' yu'un te último na la pase, ja' me awu'un, xchi sk'oblal. Ja' ku'un, xchi, ja' me awu'un, ja' yu'un la kalbat te mero lek me xapas, lek me xawil la kutat, yu'un me ja' me awu'un a xil, in te syavee, xchi sk'oblal. Ay, xa ma lek la spas, animal la spas. Spisil te bin ka pase, tiene que ka lo'be sit. Ma me xalo'loy aba. Jayeb mach'a yak ta ya'iyel ja' mensaje ini, teme ya ka'iy ta banti municipio Oxchuc o ta banti Pantelhó, ta yantik xan municipio ay problema políticoetik, te mach'a la xchik' te naje, la yil a Dios te la chik' te naje. Teme ma la k'an perdone, tiene que ka lo'be site. Te mach'a la ya'iy milaw. Mach'a la ya'iy milaw, la ka'iytik ay mach'a la ya'iy milaw. Seguro milel ya xlaj euk. Jich ay te ley yu'un te Diose, ma xalo'loy abaik, ma xalo'loy abaik te Diose, ma xu' ta labanel. Ma xu' ta labanel, ma xawa'be smul in Dios te bin ja'at nix ma lek awa'tel ta spasele. Jun kerem te ma xbajt ta universidad, te ma xya'be yipal estudio, puro paxial ya sk'an, puro beel ya sk'an. Teme ma ju' yu'un te estudio ma me yal, es que ma jich la sk'an te Kajwaltike, ma me xchu'unat. Ja'at ma la ak'an. Ay jun ley de la siembra y de la cosecha. Ja' nix jich te winik, te jun winik, te jun ants, te ya sk'an bendición, pero teme ti'bil ya xjach ta wayel, mayuk bi spas, wayal ta amak a sjunal k'ajk'al. Aunque ya sk'an bendición, ma ba ya xjul talel te bendicione. Ya xbootikix ta parte espiritual. La jnoptikix yu'un familia, estudio, spisil la jnoptikix talel. Ja' nix jich ta sch'uunel Kajwaltik. Teme ma ba ka k'opon Kajwaltik, teme ma ba ka awilbe te sk'ope, banti ya xtal te sch'uunel awo'tane. La fe viene por el oír, y el oír de la palabra de Dios. Te ch'uunel ko'tantike ya xtal k'alal ya ka'iybetik te sk'op te Kajwaltike. Yakat ta ya'iyel te mensaje, sencillo te mensaje yak awa'iye, ya xk'ot awo'tan ta lek, ya sk'an te yak awa'iy te sk'op Diose k'alal xjajch te mensaje ta radioe, kejchan a spasel te bin ka pase, ak'a awo'tan a te sk'op te jtatik Diose, ya me ya'bat smuk'ul awo'tan, ya ya'bat yip awo'tan, ya ya'bat stse'ejil awo'tan. Porque te sk'op te Kajwaltike kuxul te sk'op te Kajwaltik, hermanos y amigos. Ts'umbajel sok k'ajoj. Ta banti sk'op Dios, ta banti Segunda Corintios, capítulo 9, ta versículo 6. Segunda de Corintios 9:6. Na'aik ini, xchi jach sk'op Kajwaltik, na'aik ini. Escucha esto. O aprende esto. Nop na'aik ini, na'aik ta lek ini. Te mach'a tebnax bin ya sts'un, tebnax bin ya stsob. El que siembra escasamente, segará escasamente. Sok te mach'a bayel bin ya sts'un, bayel bin ya stsob. Ya bal awa'iy te ley yu'un Kajwaltik. Teme muk' ka pas te ak'ale, bayel ya xlok' te ixime. Teme tut ka pas te ak'ale, teb ya xlok' te ixime. Ja' ini, hermanos, amigos, claro me ay te sk'op te Kajwaltike. Siempre muk' me xa te xapas te bin ka pase. Teme la apasex media hectárea, abeya xa jun xa metro, o cheb xa metro muk'ub xan. Ts'una me te'. Seguro ka lo'be sit. Ts'una junuk naranja pajel o yo'tik. Ts'una junuk coco. Ts'una guanábana. Ts'una te mango, ta banti k'ixin k'inal, ts'una mandarina, ts'una te cajera. Ts'una lo'bal. Ts'una spisil te sit te'etike. Yak me ta kolel talel y jun xk'ot jun k'ajk'al ka lo'be sit. Ta banti sikil k'inal ts'una durazno. Ts'una manzana, ts'una pera. Ts'una on. Na'a me spisil te bin ka ts'une tiene que ka lo'be sit. Teme ay tut alal awu'une, tut ach'ix, tut kerem, ts'unbeya me bin lek ta spensar ta yo'tan. Ma me xawa'be yil xiwel. Abeya me sch'uun te Diose. K'oponbeya Dios k'alal wayalix. Mameya sBiblia. Peta, albeya, k'uxat ta ko'tan jnich'an. K'uxat ta ko'tan. Jich awalbe te awiname, te amamalale. Lek xk'opojat. Tiene que ka lo'be sit ta patil bael. Ma xawots aba ta problema. Ma xawuts'in yan. Ma'y bi xapasbe porque tiene que ya me sujt talel ta atojol te bin ka pase, porque ja' ley yu'un stukel te Kajwaltike. Ma xalo'loy aba. Dios ma xju' ta labanel. Spisil bin ya sts'un te ants winike, ja'nix me ya slo'be sit ta patil bael. Ley yu'un stukel te Kajwaltike. Yan to vuelta.